เรื่องราวของมิสเตอร์พีบอดี้และเชอร์แมนยังไม่หมดนะครับพักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาพบกับคนที่อยู่เบื้องหลังความน่ารักสุดอัศจรรย์ของภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้สักครู่เดียวครับ M Showbiz 20th Century Fox และ DreamWorks ชวนคุณมาประจนภัยท่องเวลาไปกับคุณตู่ยอดอัจฉริยะและเชอร์แมนลูกแสนดีจอมสนที่จะพาคุณย้อนเวลากับสุดยอดสิ่งประดิษฐ์สมองกลแต่เมื่อการเวลาถูกเปิดเรื่องวุ่นๆก็เกิดจำต้องรีบแก้ก่อนที่ประวัติศาสตร์โลกจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลผจญภัยท่องเวลากับนายพีบอดี้และเชอร์แมนสนุกรับปิดเทอมวันนี้ในระบบ3มิติและในโรงภาพยนตร์นี่เป็นโรงเรียนแห่งเวทมนต์สุดชิคและที่นี่เหล่าแวมไพร์ร้ายเดียงสาจะมาเปรี้ยวให้สุดจี๊ดแสบปี๊ดให้สุดขั้วแวมไพร์อะคาเดมี่มัธยมมหาเวทวันนี้ในโรงภาพยนตร์กินอะไรกันดีอะฮอตพอตเมนูใหม่ๆหลากหลายความอร่อยแบบนานาชาติของฮอตพอตจะเป็นแรงดึงดูดทุกครั้งที่คุณหิวสนุกกับความอร่อยที่หลากหลายกว่าที่ฮอตพอตWarner Brothers Pictures และ Village Roadshow Pictures ชวนคุณมาสนุกผจญภัยกับเลโก้ตำนานตัวต่อระบือโลกที่ต่อตัวกลายเป็นฮีโร่กอบกู้โลกถล่มรายได้เปิดตัวแรงอันดับหนึ่งในอเมริกาพ็อปเอเมตหนุ่มเลโก้ตัวเล็กสุดแสนธรรมดากลายเป็นคนพิเศษพิทักษ์จักรวาลผนึกกำลังกับแบทแมนและเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่เพื่อหยุดยั้งทรราชขัดขวางแผนการล้างโลก The Lego Movie วันนี้เต็มรูปแบบ3มิติและในโรงภาพยนตร์M Showbiz ขอต้อนรับท่านกลับเข้าสู่ M Showbiz TV Special ตอน Mr. Peabody and Sherman กับผมฮิวิทรานกันต่อนะครับ Mr. Peabody and Sherman เป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับที่เคยสร้างชื่อมาแล้วจาก The Lion King แล้วก็ Stuart Little นะครับเขาคือ Rob Minkoff ผู้ชายคนนี้ทาง Jeffrey Katzenberg คัดมาโดยเฉพาะเพราะว่ามองว่าเป็นคนที่เข้าใจในวิวัฒนาการของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกแอนิเมชันจากโลกโทรทัศน์สู่หนังจอยักษ์เขาเป็นคนซึ่งสามารถถ่ายทอดอารมณ์แห่งความอบอุ่นสามารถผสมผสานอารมณ์แห่งความสนุกสนานได้โดยเฉพาะเรื่องราวแห่งการเดินทางผ่านกาลเวลาเพราะเขาบอกว่าการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวในประวัติศาสตร์บางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อการที่เขาต้องมองประวัติศาสตร์แล้วเติมแต่งความสนุกสนานเข้าไปในรูปแบบของแอนิเมชันนั้นเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่า Rob Minkoff นั้นมีเชิญชมเบื้องหลังกันต่อครับHidden within our greatest masterpieces and ancient artifacts lies a secret as old as civilization itself. A particular canine and a young boy, seen repeated throughout the ages. Who are they? What do they want? Where did they come from? The answers may be revealed within. History's greatest mystery, a dog and his boy. These symbols were discovered inside the tomb of King Tutankhamun, otherwise known as King Tut. Would you like me to have them skinned, covered with honey, and laid in a pit of fire and... What? Oh my. Run! Got them, you fool! Sherman, get in the boat! and then they inexplicably reappear in 1200 BC at the onset of the Trojan War. Are you ready to get on the field, Shermanus? Sure thing, Mr. Agamemnon. I absolutely forbid you to fight in the Trojan War. It's dangerous. I'm wearing a helmet. Mr. Peabody! Hang on! And from the Renaissance, perhaps these two mysterious figures are the reason that she is smiling. How many times I gotta tell you, Mona Lisa? Smile! Tell me one thing I have to smile about. Leonardo, perhaps I can be of assistance. Hold that smile! No move! No move! Is it possible these two could have actually traveled through time? The truth is, I have a time machine. I call it the Wayback. Where are we gonna go next, Mr. Peabody? Not where, Sherman. When. It's kind of a crazy character to play because I'm so not perfect. But to play this character that doesn't make any mistakes, essentially, except in fatherhood, he is learning to basically
make himself more vulnerable to his kid, and how to kind of express that. But yeah, I would say those are the two main things about Peabody, is that he is a genius, but he's also a really devoted dad. Who's coming to dinner? You'll see. I have to tell you, Peabody, where my daughter is concerned, nothing is more important than... Hello. Sure, I'll take a survey. I think Paul Peterson's probably a little jealous of Mr. Peabody because he's only a dog, which is, I think, a negative in Paul Peterson's eyes. I think he sees dogs as a little bit less than human beings, and that's something that he has to get through as a character. And Paul Peterson also probably is a little jealous that Mr. Peabody is a genius and incredibly wealthy. You've used time travel improperly. We must rewrite history in order to save the universe. Mr. Peabody actually built a time machine, and they go to tons of different places, and they go tons of places and times, and they go back in time, so it's really cool. He calls it the Wayback. It's a time machine. Wow. Now that we've seen it, maybe we should go back. Nope. Sherman's really excited when he gets to drive the Wayback, so he's a cool dad. Ancient Egypt. Careful, Sherman. It's a booby trap. Take the wrong boat, man will pay. Now it's your turn. The boat will also straight play. Oh my. I'm surprised no one's made this movie before because it's such an exciting story. It's a dog and his boy traveling through time. And you get to see all these periods of time, you get to meet all the characters throughout history, and you get to fix all the problems in history. Mr. Peabody always has the answer, and that's what's so exciting. That's what's so great about his character. Hi, Penny. I'm Princess Hatshepsut, precious flower of the Nile. If you think we're going to leave you here, you are most definitely in denial. I don't get it. Max Charles was lovely as Sherman. He had that just wonderful innocence and excitement and just wide-eyed quality about his performance that was perfect for Sherman. It was a perfect marriage of the animation and the boy. The voice was just had the excitement, and he's just an excited, eager boy who wants to learn everything and is a sponge. As a matter of fact, on this particular production, we would quite frequently have the animators perform their shots in front of the camera, which they would record, and then we would review that as the first step in the process. So we'd actually look at the live action reference, but it was of the animators doing their own performance, which was unusual for me. I've never done it that way before, but on this production it worked out quite well. Animation is a somewhat complex process. You start with the storyboard, which then you turn into layout, and then ultimately when you get ready to animate it, you have to provide the animators with the voice, the vocal performance. And so we go into the studio many times during the production of the movie to record the actors, and then we have to select which takes up every line we want to use, cut them all together, and then that's what's turned over to the animation team so that they can break it down and capture Mr. Peabody's performance. But always animation is done to a vocal performance. There are a few sequences in the film that I love because they're sort of chain reaction, sort of full of action, incredible opportunities for great animation and character, where they're in France and Marie Antoinette or Robespierre ends up chasing them, and they're in the underbelly of France, and then they're shot out and being chased, and it's several of those. There's one where they're in Egypt, and it actually is very much sort of Raiders of the Lost Ark, and trying to make sure they step on the right stone, and I think it's going to be a really fun. There's a lot of it that's an action film. But if you close your eyes, does it hurt? It seems we've ripped a hole in the space-time continuum. Looks like the past is coming to us. King Tut. Penny! What? DreamWorks, Mr. Peabody and Sherman. ผมขออนุญาตปิดท้าย M Showbiz TV Special วันนี้ด้วยช่วง Best Quote นะครับซึ่งเราจะหยิบยืมมาจากภาพยนตร์ล่าสุดของทอมแฮงค์นั่นคือกัปตันฟิลิปส์ที่มีประโยคภาษาอังกฤษว่า The problem is not me talking the problem is you not listening
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผมพูดปัญหาอยู่ที่คุณไม่ยอมฟังต่างหากทั้งหมดนี้นะครับเป็นการเจาะลึกเบื้องหลังหนังดังนะครับซึ่งเป็นแอนิเมชันสุดหฤหันนะครับที่ให้ทั้งความรู้แล้วก็สอนให้เรารักสถาบันครอบครัวนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับ Mr. Peabody and Sherman นะครับวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากทาง Portland นะครับแล้วขออนุญาตแจ้งด้วยว่ารายการเราจะมีการเปลี่ยนแปลงสัปดาห์หน้านะครับสู่ Digital TV Nation TV นะครับซึ่งจะออกอากาศจากเดิมวันอาทิตย์มาเป็นวันเสาร์ 14:30 น. ถึง 15:00 น. ห้ามพลาดนะครับวันนี้Mr. Peabody แล้วก็คุณเชอร์แมนพร้อมทั้งผมขออนุญาตลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันพักผ่อนสวัสดีครับ M Showbiz